Leka kahle sahbensilil, taktilek imbehla, viernes 20 de marzo a Huaytulum Yucatane, Sokuyilale 54 juntululmake, kutukultale, mashane wayantio le cojanelo. Y chiletiobe 13 juntulule, chikpa yantio le cojanelo. 11 juntulule, tanu shakalta bishaniko, yete uyala 30 juntulule, ilabe mishbaliantio. Takbehla viernese, más chikpa, wayanti, ulak mak, sayel de cojantio. Tile 13 mako, yantio le cojanelo, hetseknakianiko, tik alano tuyotochobe. Tanu shakaltalo mantat tumendumolayil, toh olal, yetelus akiahilo. Tulaka le tiobe kuchikpa halbine, mat ubuktio le cojanelo. Le mako ba kuchachitale, titu chaho le cojani, tanshel nos lumilo. Le 13 mako ba, uhabilo kustalobe ichil 21, tak 57 habiantio. Tulak le bajelat ojusabal yohelt, tundumolayil. Toh olalil Sistema Nacional de Epidemiología, tukahil México. Ukase titulaka mak bashkabe tubetik, tukaten. Upauka mantats, yete ha beshan jabon, upak tuka alcohol, yetel gel 70%. Lekan hesinak mak, walgan sasak kalnake, ubutsukuk kupishuni yeteluchi, beshan yetel pañuelo. Ukuyale, wakohan make mohoko tuyotoch. Beshan, manatsa tuyiknal mak, yanti seeng wasasakal. Mashanuts akikuba mak. Wakakata titulakal makile, mauch en shikintik, balo kuyala chembeyilo. Mishanuts aik ohelbi. Tulakle balo, matuts aba ohelbi tumenuhalachi Yucatane, maunahus atantik maki. Holhiake, uhalachi Yucatan Mauricio Vila tutsa ohelbile, upel número el teléfono, tushilupasta lutang, hachen le mako kutugulta, wakuyubiko yantio talamiluto olalobe. 800-982-2826. Telo, tak ichmaya yetel español helupasta lutang make. Ulak mako ukatu yuhelto wabashio le coronavirus yanshan tu chikulil internet coronavirus.yucatan.gov.mx telshano ichmaya yete ich español yani. Kukasale behlae ukalachi Yucatan tu nuk besahtunka kala kiola wahai belking kehelas kuchilo hebishtush kubimaku kima kuntu yolo be o maku bin kaltal bares discotecas yetula kuchilo lela utelo kalantik wa mak tutanle sahbensilo ukuchili tush kubimak hanal restaurantes sitel cafés de tiobe yanuhe katalo tak las 10 kan kalak san samal las 10 akap san samal kutsabesha uhelbi bishenikle kohanila. Tele Yucatán te informa de lunes a viernes 3 de la tarde con Libden Ojeda.